Dobra, ja trochę dostałem tak zwany przedwczesny wyszczał, ale to się młodym facetom zdarza często. No, ale to tam Ale się to- da, to są ale maści to- na to, są No tabletki. są. To tam dojdę do was jakoś. No chyba, że masz za fajną baba. To jest już Ale tako, to że nie wtedy umiesz jest czy- Ojej. jedna metoda tylko, to trzeba zmienić sobie babę na brzydszą. Bo jak mówisz tako za fajną, no to hopie to już. No bo to nie da rady. Nie, baba też nie może być za fajna. Nie może być za fajna, nie, bo to, no nie. Po co innym nadzieję robić? No właśnie, a co się człowiek jeszcze nanerwuje, a nie, to tak trzeba, tak brać podług siebie, tak jak ktoś jest takie na przykład 7/10, to brać takie 6,5. Dobra, dobra, już nie gadaj mi w ogóle o kobiecie. Niklas, dostałem reprymendę ostatnio, że jak razem gramy, to się No. zamieniamy w potwory szowinistyczne od Patty i że następnym razem, no dobrze, że ona teraz nie ma jej, ale może sobie odpalić wokół się to, musimy po prostu skończyć gadać o babach. Ale jak będzie, jak Patty Bo na zaczynamy pewno, ale jak na pewno nie będzie słyszeć, to dalej możemy normalnie. No nie, no to wtedy tak, A no, to dobra, to tylko dobrze. nie szotować. Dobrze, prawda, wiesz? dobrze. Bo my tak są trochę szowinistyczni i jak razem się spotkamy, to mutujemy, hopie, to jest, No bo takie pół szowinizmu plus pół szowinizmu to już jest cały szowinizm. no. No ale powiem tak, no, nie jest to nieuzasadnione, no. Ma to swoje podwaliny Ma historyczne. to podwaliny, bardzo silne. To jakieś tam były akcje. Agatka, cicho tam, nie luluj. Agatka, ty nie słuchaj. No i patrz, szoty mi zrobili, co za wariaty. Fajnie się rozpruwają makowca z naczelnikiem. Wdupiają. Jako pierwsi polecą. A wiesz, że twój chłop tam streamował i głupoty gadał. I cały misterny plan obgadywania świata poszło. No już se nawet, kiedyś to sobie można było pogadać na streamie, poszowiniszczować Nie, trochę. teraz trzeba albo pokazać goła Teraz dupa, już nic nie można. albo wyżygać się, ale już normalnie pogadać to nie można. No nie. No i to jest i upadek cywilizacji zachodu. No. E. Taka fajna była ta Nie. Europa średniowieczna. No była. Za moich Były czasów. czasy, były. Teraz już nie ma. Tam zaznaczył ktoś, dobra, na zielone. Panie. Czy cycki? O, właśnie wbrew pozorom nie, bo jak cycki pokażesz, to już nie wrócą do ciebie, bo pokazałeś co miałeś, a jak tak przypadkiem ci się tak uroni trochę więcej ciała, to o to chodzi. Że tak musisz stopniowo ich tutaj, kurde, napędzać. A były takie, co tu wstała, tu się pochyliła, Tak, a O! tu długopis spadł. tu przez przypadek. Bic mi wypadł i już wypina. Dziki wieprz, dzięki Deus Vult, Bóg tak chciał. A no, były czasy, były. Opie, czemuście to zrobili? Czemuście nas zabili? No Deus Vult i tyle, no i koniec. No żeście ominęli tłumik na To było śmietniku. wszystko, hopie, tym tłumaczone. No i dobrze, i były czasy, no teraz nie ma czasów. Teraz nawet nie ma czasu. Nie ma nic. Ja się dziwnie, za dobrze się czuję, bo zawsze... O kurwa, 1500 biców. Jak to wdupi w ten kubek. A nie za dużo to? O, to dupca rozwalił. 1500 tangęczo kutaręczo. Dzięki wielkie. Złodziej. To jest najlepsze, co mogło być. Ale wiesz co? To jest najmilszy punkt streama, bo mnie tak boli, bo ja dostał lejty pasem po dupie, jakże kurde pokazał. Ale to przynajmniej tym razem nie po nerach jak w zeszłym Dziękuję roku. serdecznie. Pamiętasz jak ci ojciec nerki odbił? A jeszcze go Chłopie. Chłopie, ale bił No. przez ten, żeby nie było. No, a potem żeby 2 tygodnie sikania krwią.
Fajnie, fajnie. No. A mi farba oczami wtedy poszła. Twarda, cidrowska szkoła wychowania. Ale to ci, aby przynajmniej wtedy ten piasek z nerek zszedł. To już żeś tych Ja kolek już nie ze dostawał. strachu. Mi poszło to, chłopie, a to nawet innym otworem. Jak to nie wiem jak to się stało. Lekarz mówi, że, znaczy rozłożył ręce i mówi, że cud. I że to można było do encyklik wpisać tam po tym. Mm. Opie. Kabel od Prodiża, oje! Ale kabel od Prodiża, ja pamiętam już, akurat rodzice wyrzucili Prodiż, ale kiedyś jak mama miała Prodiż, bo tam biszkopty robiła w tym, nie? Kurwa, jaki to miało kabel, bo to miał taki jeszcze powlekany, Taki wiem, taki, materiałowy, no, taki, no. takim kablem to kurwa. Jak taką żyłą I ta przydusili. ceramiczna taka końcówka była, bo to M2 na mnie. To na waciki. Tangęczo, kuczaręczo, no kurde, żeś tu zawojował. Pizzami. Fajny Dzięki złodziej. wielkie. Fajnie nakradł. Jaki złodziej? Jaki nakaz? Wszystko legalnie jest. Jeszcze pytam Astera. Aster, czy jak oni wykopali własnoręcznie te kryształy, prawda, to mogą? A on mówi tak, ale tylko jeśli to jest własność państwa polskiego, że kopalnia, w której wykopali, należy do naszego państwa. Czyli na Rozbarku na przykład by musieli I Jastrzębska kopać. spółka, ale te inne kopalnie, co Czesi wykupili, czy To tam już ten, nie. to już ciul. To już nie możecie tam kopać. Nie wiem, musicie pisać gdzie na przykład. No ale to Andaluzja, zapraszam. Nie? Albo... No, Rozbark, Sząbierki. Nie Można wiem, kopać. Królowa Luiza, no jest Ale tutaj wiesz co tego. dziś było? Bo mnie straszyli. Ja dzisiaj do tapczanu chowałem kryształy. Tak? Że jak ktoś dał więcej biców, to pod tapczan chowie. Aha. A czemu? No bo ja powiedziałem, że jak ktoś ma nielegalnie wyfarmione bicy, No. to A żeby są oni... tacy w ogóle? To żeby oni wszyscy bana nie dostali. Tak, bo u mnie wszyscy legalnie, nie? Ale mówię, jakby się tak zdarzyło, że no. istnieje prawdopodobieństwo, Że teoretycznie. że nie pamięta czy kupił, czy wyfarmił, to żeby jednak przekazał tutaj. Ja to będę przechowywał pod tapczanem, te bitsy i potem tam im kiedyś, no nic nie zrobię z tym. Nie, ale to niech tu wrzucają. No. No. Nie, no to jest to ładnie z twojej strony, powiem szczerze. To jest taki winkel riff Ja bym się nie podjął prowadzenia pralni brudnych pieniędzy. Winkel Ridis, to jest kurde pralnia bitsów. No ale co już, jak zrobił, no słuchaj, już Halo, po czy fakcie. ktoś potrzebuje lunety? Stary, ja nie, bo nie mam, jakie, ja ale- Zdradził. 2 mam do To oddania. nie. to szkoda było się odzywać gościu w ogóle, co. No bo skończyłem gadać przez telefon, no. No tak, biznes. A nie potrzebujesz? No, Gaben dzwonił. Gaben, nie. Half-Life'a 3 Chyba będą stara wypuszczać. raczej. Co Ile tam Rezi mówiłeś? Darmowe Potrzebujesz tą przechowywanie. dwójkę. A, no to czekaj, to ci dropnę. Gdzie ty? Może ktoś potrzebuje kolimator? O, proszę bardzo. Do 7000 dobił. Dzięki wielkie za 105 bitsów, Igiusz. Ja ci obiecuję, że przechowam te bitsy, już nigdy ich nie zobaczysz. To ci mogę obiecać. A powiem, że mało kto potrafi obiecać takie rzeczy na trzeźwo. No. Rodzice na komunii tak obiecują, więc... Kurwa, aż mi się stary. Aż mi się oranżada teraz odbiła z komunii. A pieniędzy to nie zauważył. Ani złotówy. Ale co Pegasusa miałem, to miałem, no. Ciocia Ten moja. filmik był w sieci. Na komunii dziecko dostało pieniążki. Chyba niemożliwe. Ale wiesz co to robią? To robią tacy, co mogą sobie pozwolić, że ich stać na zrobienie imprezy komunijnej. Mi się tak teraz przypomniało, że za moje pieniądze z komunii to chyba pralkę kupili do domu. Widzisz? To dobrze, dobry bo prezent byś- dla ciebie. Stary, wiesz jak No. to Nie procentowało? no, w brudnym nie łaziłem, nie? No, w brudnym nie łaziłeś, nie No. szkalowali cię na co dzień w szkole. To procentowało z latami. No. U mnie to ojciec kupił dla siebie komputer. Aha. Nie no, muszę powiedzieć, że z perspektywy Znaczy, czasu jestem dla wdzięczny. rodziny. No. Dla rodziny. Ale głupie odbiłoby cię od tych pieniędzy. Wtedy to tak. Odbiłoby cię opie.
Zamiast te lody pałeczki za 50 groszy, to byś chodził Magnumy kuźwa, bym se kupował. Ej, oto dupia magnumy. O Jezu. A także zamiast Magnuma Granda kupował. No. Albo te Atlanta jakiś się nazywał taki. Raz na tydzień Twistera ewentualnie. No. Ale to na pół z kolegą. Ale takiego twisterka to bym kurde sobie teraz tak wciągnął. Taki słodziutki był zajebisty twisterek. Albo te Romero, czy jak to się nazywało? A, to, były, ale były, batonik, były. bardzo No, dobre. no, I w no, środku no, no. miały taki jakby jajeczny adwokat, czy coś takiego. Bardzo dobre było. To był karmel. Albo Carmen. Jajeczny. O ja, Nugget. no nogery kaktusy. były dobre, nogery były te z A tymi kaktusy były orzechami. spoko. Kuktasy stary to były. Kuktasy. A były takie co... ale Z to gumą chyba... i strzelały. Nie co? co strzelało takie A właśnie. banan, jeszcze bananowe były, a to strzelera już. A bo jeszcze to... były te gipki, nie? Tak się gibały. Ja, były takie. A, to już... no. Ale te dobre bananowe były z Schellera, taki banan i czekolada była, zatopione w czekoladzie, dobre, zajebiste, kurde, stary. Albo te wyciskane, te z takich tych, z tego papieru. Ja, Te orężady Tak, mrożone. one się jakoś nazywały. Tesla? Nie wiem. Albo pamiętacie, Kalipso, takie były, coś takiego. ty, A, albo no, były może takie tak, w takim kubeczku plastikowym, kartonowym i to kuleczki były wodne takie. Mhm. To się jak tiktaki tak jak Tak. Ale one się tak z taką bryłę zlepiały. One się zawsze, No, zawsze w bryłę. Ale one w ogóle wlepiały. niedobre były, one miały taki A, jakie wodny były? posmak. A jakieś tam kojarzę. A jak się nazywały takie, ja bardzo dużo jadłem, one jak w przekroju to Idziemy dalej. były jak taka gwiazdka. Po 50 groszy one były, takie małe. I niektóre Małe język po 50? farbowały. Ojej, tego nie pamiętam. Wiem, takie kolorki, nie. Kolorki chyba, no, tak No. się nazywały chyba. Zawsze czarne Bambino, się brało, o miało się Bambino, czarne. Bambino był zajebiste, taka panda, kurde. Dobre lody. Albo pamiętacie Calypso? O, auto się zrespiło. No. Albo kuchwa. A mroziliście danonki? Topie, No, mroziłem sta- danonki, zajebiste były. Stary, ja teraz córce mrożę. No, Najlepsze. to jest dobre. Albo wiecie co Ale to jest mroziłem? zdrowe, aby dość, znaczy zdrowsze od tych lodów gotowych. Soki już. kiedyś kupowali rodzice też soki Donald. Takie one były dosyć dobre. I oni je w kubeczkach nam i patyczki tam Aha, wkładali. I mieliśmy no, no, takie no. lody, ale za dobre były. Sok taki Ale zmrozić. też zajebiste były takie te śnieżki, nie? Te zwykłe Śnieżki, takie w tak. papierze. Były Czekoladowe, zwykłe, waniliowe. No, te kanapki takie też. nie? No, no. Sandwich, o kanapki No, były dobre. sandwicze. No, sandwicze. Ktoś potrzebuje powiększony Ach magazynek kurwa, do sepu erki. loda pójdę zaraz. Ja nie mam w ogóle, ja mam pistolet, ja z pistoletem biegam, stary. No cały czas, no. Aha. Samochód no to przed nami. Stary, minąłem 3 Rozmowa. akacze po drodze, myślałem, że już wszyscy wszystko Bierzemy mają. samochód i wydupiamy stąd. Stary, 41, a ja dalej z pistoletem biegam. Trochę wstyd, nie można powiedzieć. Są do dzisiaj, są do dziś. Panie, kurwa, panie. Chodźcie, wsiadamy. Nie, ja się ruszam, bo ja się boję, że kuźwa jakiś wariat tu. Gdzie my tym chcemy jechać w ogóle? Chodź. Ja ci wszystko opowiem. Chodź, opowiem ci bajeczkę. O, to opowiadaj. Tu jedziemy. To po pierwsze. Aha, O! O, Dzięki. to zajechaliśmy daleko, ci powiem. przepraszam. Tu kuźwa metalowe drzewa. Dostanę curwy serca, zara. Nie mam dodatków. UMP Nie ma tu jest, skara. jakby co. No to ja muszę cokolwiek wziąć. Dawaj, skara jemka, masz tutaj dużo ammo też. Bonkol to ostatnią dniówkę ma ponad 200. To 200 dniówka. Tu jest Dawid M16. Ale A co, moi że się drodzy, namęcza, Karo. co się namęcza jeszcze na budowie i na kopalni z Mateuszem, bo my z Niklausem Mateuszem dorabiamy se. No. Znaczy inaczej, te streamy to jest dorabianie, bo my normalnie pracujemy na pełny etat na budowie, nie? Tak. My tam budujemy ten wieżowiec taki przy spotku w Katowicach. Bardzo ładnie. Muszę wam powiedzieć, że jak to wytrzyma z miesiąc, to będzie dobre.
To tam się wody Znaczy, przelewa przez te powiem wam tak, fundamenty. no, nie chcę nic mówić, ale ja bym do niego nie właził, jak on będzie skończony. Bąkol, dawaj do nas po te bronie. Kuchwa, ida. Trzymaj tego Energona, Niklas. Dzięki. Oko. Ja sobie zjadłem energetyczny chleb z paprykarzem. Ja was nie podpuszczam, ale rekordu 12 800 bitsów to chyba Dawid, nie weź się te M16 tu. No, albo jest. skara przynajmniej. Albo, no to albo Biera! amunicja. Oje! Chłopie, to w końcu. Albo chociaż cokolwiek. Kurde, wszyscy kampią w Grycany? pocinkach. Nie, ja grycanów nie. Idę ziomków na 30 A daleko. były jeszcze takie, co był taki dupny kibel, coś tam, statua w Manhattan chyba. Ja. No, Ta. Natany. to dobre były. Kto A. to strzela, wy? Ja mam tłumik, to strzelam. A to i pojedynczy ziomek. Nie, jest drugi za nim biegnie. Gdzie? 6 ziomków biegnie. Na Pod N. gó- Pod Daleko? górkę w stronę lasu. No, A, za drzewami są Oho, to, nie pie. zobaczymy. Kuźwa to daleko trochę. Tu te domki chyba jeszcze nie ruszane były. A, widzę gdzie. Dobra. To za daleko. Ktoś dzwoni, czekajcie. Kurier? Mama. Mamusia? Wujek? Wujek sam? Autko gdzieś jedzie. Niklaus, potrzebujesz energetyka? nie, 6 mam. A To to raczej, łyknij to se. raczej nie, no właśnie chcę to zrobić. Kamizeleczka jedynka na mnie. A widzisz, a myślałem, że nie ma, że tego ci dałem. A znaczy, no wiesz co, no. A co, mało ktoś ma, to mogę odstąpić. Ja mam spoko. 6 też. No to dobra. Ktoś potrzebuje do 7 ammo. A co, dużo masz? Dobra, Nie, bo leży jestem. tutaj po prostu w pomieszczeniu. Co 15 pokazaliście? Co oni napisali? No, że we flaku. A, to tak. To się zgadza. To już... No. Ej, dalej Pixelboxa nie dostałem. Ja dostałem, mi się go nie chce nagrać. Ja go zawsze pierwszy dostawałem od ciebie i Kamila, a teraz ja go dalej nie mam. I nie wiem, czy nie mam, muszę go zobaczyć, dziś czy nie mam nagrać, awizo. obejrzeć. Nie w tą stronę, gdzie wy biegniecie. No. Ale on jest nie, on jest kurierowy. A no ja, no to co A się nie to wziął tam? jakiś twój sąsiad i nie wiem... Przeklał go. Nie, nie było tak, żeby nie było mnie w domu. Raczej. Mm. Czy ktoś magazyn powiększony potrzebuje? To patrzysz? No, Patty przyjechała. No trudno. No trudno. Wygrała tą pracę, czy nie? Nie no, będą się odzywać, wiesz to. A, to zawsze tak No, mówią, to jeszcze czyli nie ma zwycięstwa. A co ty gadasz? No nie, no stary, to jest duża firma, to Ale oni to pewnie zawsze dużo tyle. mają takich osób, nie? A to do jakiej pracy Co? Patty chce iść? Malutka firma, a Do to nie... kopalni. To mów na live, A. że duża firma. Jako Mów prezes od razu. A, to tak to można. To dobrze, jak to jest mała firma, to dobrze, to nie będzie korpo szczurem. Mm. Bo potem jest awans do korpo śmiecia. Ale potem Najpierw ale korpo potem możesz być cały czas na urlopie i dostawać Nie. pieniądze fajne. Jak Aster. Na chorobę. Aster zarabia dużo pieniędzy. Ale ja mu napisałem. Ja mu Wiem, napisałem, widziałem. Że kurwa 20 osób polajkowało. A to by miał być inside joke, ale to widzę, że wszyscy to. Nie, wyszedł, Chyba- zrobił się outside joke. No. O! Coś prykło. No, prykło Ale coś. dalej. Przepraszam, to ja. O kurde, O, popuściłeś. kurde. Po Bobie pewnie. Takie emotions Dracha są. poszła. Nie, bo mi tak ojciec dzisiaj tym pasem wpierdolił, że Tak, ojciec chyba ci mi wdupił coś pasem? tam Dopiero się... teraz Śledztwie? poczułeś. Jelito Ej, mi się na czekamy supę tu? zawiązało. Kampimy? Oni na żółtych budynkach są, nie? Ta, też mi się tak wydaje. Tak. To ja bym tu poczekał. A bo to było z ruin. Co się stało? Coś pyrkło. Guma mu pękła w majtach. Niklaus, ale Albo z tuleja pykło. Niklaus za tym drzewem. A ej, Za jakim Niklaus, to jest, drzewem?
to jest jedyny krzak, który nie pasuje do tego, bo on jest chyba z jesieni. No bo to jest legendarny, biblijny, płonący krzew. Płonący krzew to jest. Dobra. Ale nic nie mówi, przynajmniej póki co. Ej, ktoś strzela do mnie. Czy to wy trolujecie? No nie strzelamy. Ta. My przede wszystkim Tak. byśmy trafili od razu. Tutaj gdzieś na moim zaczniku auto jechało. Ja patrzę na plecy. Tych piętrowych pewnie też są. Na czerwonym znaczniku goście. Dobra, i strefa jest niedaleko, ale trzeba przejść z prawej strony tych budynków. No, żółtych. no. Dobra, Albo biegniemy. nawet trochę przeczekać, może oni wyjdą wcześniej. Ja bym biegł. Ja Nie, biegnę oni już. mają blisko, to pewnie będą kutasić No ale do no, końca. skąd wiesz, kto to tam gra? Nie wiem, mistrz świata. Może oni tam już wiesz. Kupa w majtach i wychodzą. O, na ruinach prykają. I prykają i niech se prykają i kto im zabroni nas. Co se poprykają, to ich. To ich. Żeby z gruzem nie poszło. No. Albo niech przynajmniej pozostanie dla nich. Zrzucik jest tam, widzę. A O, oni na na górce górkach. A, Widać widzę gościa. ziomeczka. Na 15. Strzelamy do niego? Gdzie? No. Na górce, 15. 15. O, to ja mam za słaby O! ten, Znowu żeby trajdowałem go. sylnąć. To najsik, najsik. Zdobiłem, sorry. O ty, Bobrze. O ty wuju Bobrze, sorry. A ty Ale boberka. klęknął, więc jeszcze gdzieś ktoś tam musi być. Mhm. W końcu Bober. Jak tylko słyszę o ty wuj Bobrze, to mi się ta przyróbka przypomina. Już w strefie jesteśmy w sumie. No w sumie. No w sumie, Kurde, z tylko z górki kolimatorkiem. trzeba uważać. A to za górką. Tam chyba ktoś z CKM-em się rozstawił. Kurde, nie lubię tego miejsca tu z tymi górkami, bo jak się ta Też. strefa zamyka, to potem jest masakra. To z każdej strony mogą zajść. Dobra, ale ja proponuję tu poczekać. My jesteśmy w strefie, nie przeczekajmy. A, wy od żółtych budynków się spoglądajcie. No, Ale na tam plecy cisza, też. tam cisza jest. No, cisza przed burzą. No. Zanim Hitler wszedł na Polskę, to też była cisza. Nie, wtedy to była bieda. A, to bieda piszczała, no tak. To nie było ciszy. To się... historia w figurce. Ma to sens. I wszystko wyjaśniliśmy. No. Kto się nie uczył w szkole, nauczy się na streamie Bonkola. Dokładnie. Ale Bo- potem tego nie Zawsze powtarzajcie szkoda, że w matura. towarzystwie lepiej. Bawi i uczy. Za tą górką tam na 15 chyba coś strzela jeszcze. Jak tego No coś ziomka tam- żeśmy Nie, zabili. no co ty, Norbert, jakżeś to odkrył? Coś się tam może dziać. Ja Eureka. patrzę od S jeszcze, bo jesteśmy tak jakby u podnóża takiego wzniesienia i tam z kościoła, tam miasto jest, nie? I Nie, każdej nie będę glizda. zbiegać. No Idź z jasne. glizda. Dobra. Kurczy się strefa, więc pewnie No żółte domki poczekajcie, zaraz poczekajcie. będą. No. A patrzcie, Jest. dropik jak blisko leci na N. No, na górkę, za górkę. O, bierzemy go, dawajcie. Nie, Poważnie? za górkę. Nie! Poważnie, Co weźmy ty? go. No, jak? To jest Ale połowa to tego kółka, co teraz Ryzyko potężne. Dobra. To nie Dobra, ryzykuje, i tak ten trza- nie i tak gra w trzeba PUBG. iść. I tak trzeba iść, to chodźcie. To go. Ja jest. idę. Ryzyko go. śmierci. Kto strzelił? E, Tak? Z górki strzelają, ale nie wiem z której strony. A ja nie To słyszę, uważaj. Ktoś żeby strzela strzelał. jakimś, nie, bo ktoś strzela jakimś WSS-em czy Kapiszonami. kapiszonem. A, to A, jest wiem bez skąd, wiem skąd, w kierunek E bardziej, tam. Na przekątną. Dobra. A gdzie ta skrzynka po tym ziomeczku? Gdzieś za górką. Aha, po ziomeczku to nie wiem. Nie, on stał tak? Starajcie się nie... Patrzcie, czy nie będą przy dropie Ja bym może. tu... No. My tu na tej górze są idealnie O, na jest, wyciągnięcie ręki. Nawet paluszka wyciągnięcie. Scope Jest- 2, ktoś chce? Ja to bym chciał A, bo dobra, dwójkę No w i sumie ciula też do mnie przyjmę. dalej. Nie wiem Umpa kto. wyrzucam, Czemu karka do mnie biorę. tylko ciula? On se mnie, kurde, Bum wybrał. leży na pode M. mną. Dobra. A ta Z dwójka? lunetą. No to umpa masz z tą I lunetą. przy A, zdjęciu chyba są okej. goście, przy czerwonym pudełeczku. Czekaj, już patrzę. A,
O kurde, ej, padają tu strzały. Kurde, Na No, plery. free dostałem. coś. Ja nie wiem, czy od pleców, gdzie mnie kuźwa? Z Nie. lewej Na strony. szkole, na Tutaj- szkole. A, szkole. Mówisz, A, że szkoła? dobra, nie, tam na lewo od rzutu. Ktoś ciula. Uważajcie. Ała, ała, To między ała. tu się połóżcie, tutaj są jest takie Tak, wgniecienie. Aha, tutaj powinno być Patrz, spokojnie. tutaj jak się położysz, to jesteś bezpieczny. Nawet można kucnąć, mi się zdaje. Też Tylko potem się spokojnie. najwyżej dobiegnie. Ty się ulecz tylko. Ja się leczę już, spoko. A czekaj, Nie. na zamku? Na ruinach? chyba Ale tam od gościu ruin ja nie stoi. widzę, żeby ktoś do nas Nie. przyszedł. Chyba nie. Za długo Chyba jesteśmy nie. widoczni na ruiny, wiesz? Ej, biegnie gościu 330, dwóch gości na prawo biegną, wzdłuż wody Dobra. tak jakby. Jednak z ruin, A nie? widzę. No, tam trzech gości Dobra. nawet Widzę, jest. widzę. Jeden Ale- z tyłu w ogóle. Dobra, No, ja, no, no, no. ja podbiegam do tego. A do jeden z tymi strefy. byli za górkami, Bąko, przed tobą od razu. To? No, przed tobą, na N, za górkami tymi byli. Tu blisko? Tak, tutaj tu blisko. No to przełączamy na auto. I walimy w ryj. Widzę kurde. gościa, jest za murkiem. Na 30. Z lewej auto. Dobra, nie tu wiem. jest strefa już, tu jest strefa, chodźcie. Kuźwa. Z prawej strony z budynku też strzelają z dachu. Tak, z budynku na 60. Nie wychylać. Tak, wychylać. Ła! Turlam się, ale nie wiem, czy się doturlam do tej strefy. No ale spokojnie. Próbuj, Hirek. Minimalnie ci braknie, Dobra, wiesz? u mnie jest luneta 4 i kark, Biorę. jak ktoś chce. Dobra, biorę. I fuj medyków. Dobra. O kurde! To Ale zostały. się wychyliłem. Mogą być 3 teamy oprócz Spokojnie. nas. Ja wiem, gdzie są dwa teamy, nie? Bo tak samo, jak będziemy przebiegać, to trochę nie tam. O kurwa! Z tego Dobra. takiego, widzę, z tego takiego niskiego domku, z niebieskim daszkiem w oknie jest koleś. Po twojej prawej, Niklas. Ma ktoś z 20 was te? Dostał? sekund macie. Dostał w ryj. Ma ktoś z was jakieś te przeciwbólowe? Jeden. Dobra, można podejść. Chodźcie. Ja muszę 15. zarzucić. Biegniemy. I na górce chyba jeszcze. Dobra, to lećcie, ja zaraz dobiegnę, chyba. Idę. Nie najgorzej, bo nas tak górki tu osłaniają. No jeszcze nie wiem, czy z okna nie ciulają. Prawej, na górce chyba też kogoś słyszałem. Strzelam. Oby nie. Tutaj, między tymi. Po lewej w budynku też wcześniej byli. Jest, wybiegają po lewej z budynku. Wybiegają Dobra. domek. Faktycznie. Gdzie jest? Na blisko? No, Wiesz- raczej za tą górką zaraz, to uwaga. Pobieg za I za domki tą górką, więc- tutaj przy tej wieży. O, Ile on ma HP? W głowę, Bąko! Blisko jest. On tam biegł na niego do tego, do pomieszczenia. Ile oni mają HP, te gnoje? Stary, 3 razy trafiłem w niego, w tym. Ale nie w głowę. My jesteśmy prawie w strefie. Uwaga, O, rezi prawie. zlaguje. To jest za górką jeszcze, Ta, lul. za górką będzie jeszcze. To musimy tak od górki dobra, tutaj. 5 zostało. Uważajcie, bo za górką jest. W oknie, do kibla wszedł. 50 sekund macie. To easy. No jesteśmy blisko strefy, to oni mają teraz gorzej, ci w domku. Mhm. Muszą wybiec. Bąko, masz jakieś energetyki? Czy coś? Mam. Rzucam. Zarzuć. Zrzucam wam 2. Dobra. I jeszcze Dwa 2 jeden. kolejne. No to masz tutaj Niklaus. Ja w My- sumie... Dobra, wezmę z jednego. My musimy z lewej strony wygrać z nimi. Gdzie one są? A tu, okej. Dobra, ja już ściągam jeszcze energetyka. Kurde, minimalnie nam braknie, żeby nie musielibyśmy się przesuwać. A są tu dalej po lewej w tym domku małym? Tam, w tym domku małym jest. Dobra. 5 sekund będą musieli Wyszedł, wybiegać, a kibla otworzył otworzył kibel. sobie. Tak. Wybiegają. Uważaj, resistance.
Szybko wciągaj apteczkę jeszcze, No póki ja masz szybko czas. wciągam. No. Powali mnie No, z już górki, nie z masz górki. czasu. A, faktycznie. Kurde, strefa. Zabiłem. A! Połóż się tu. Ja pierdzielę. Rezi, nie podchodź blisko nich, jak cię Nie, nie odchodzę od podnoszą. tego. A, Odchodzę dobra, od tego. gitara. Ale oni go widzą? Nie mam Nie. pojęcia. Nie wiem czy cię podnieść, nie wiem czy się wychylić, wiesz? No ja bym nie wstawał. Bo wszyscy zginiemy. Flash poszedł, o, właśnie. Przed bąkolem. Z górki do mnie strzela. Zabity? Jeszcze jeden Nice. musi być ich. Dobra, to trójka. Generalnie ja już nikogo nie została. widziałem, jak tam ekran się podwyższył do góry, jak umarłem. Ale flash poleciał z trawy bąkol przed tobą, jak jest to taki krzak. A? O! Krzak! A dobra, Właśnie, przede mną jest właśnie. tak. Tak, kapitan. O, Ajajaj! trzech gości. Ajajaj! Frajerzy. Możesz strzelać, ja ci mogę powiedzieć nawet stąd, gdzie... Widzisz, wstał? Ale ja go z trawy go nie strzelę. Musiałbym wstać. Trafisz go, nie ruszaj się po prostu, nie ruszaj. Jest! Kurde, nikt nam to ugrał! Pierwszy raz nie dostałem kurwy mózgu na końcu meczu. Ale to było ładnie. Uuu. No ładnie. GG! Kurde, Aż tu zadupcymy kra!